Helo, dyma ni am ddechrau ail gymal felly ein taith ni a mae'r cymal yn dechrau yma yn Nefyn wrth yr amgueddfa forwrol. Nes i sôn am yr amgueddfa forwrol yn gynharach yr eglwys gyntaf a safle crefyddol ers canrifoedd yma yn Nefyn. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n gadael digon o amser i ymweld â'r amgueddfa. Mae wir yn drysor o amgueddfa a chofiwch bod y sgerbwd y ddynes gafodd ei darganfod, sgerbwd o'r 3 ganrif ar 10, mewn bedd cist yma'n hyn i'w gweld yn yr amgueddfa. Mae wedi henwi gan blant lleol yn Madryn. Felly, dyma ni ddechrau siwrne heddiw. Yn y man cyntaf, wrth i ni gerdded drwy strydoedd Nefyn, a dwi wrth y modd a tref Nefyn. Mae yna ryw deimlad hanes, mae yna rhywbeth yn Nefyn o ran y môr a'i hanes sydd i'w deimlo ar bob stryd. A be nawn ni heddiw ydy dechrau drwy sôn am Nefyn fel prif ddinas penwaig Cymru. Mae arbais trefol Nefyn o hyd, mae yna 3 penwaig ar yr arbais hyd heddiw. Pysgodyn sobor o bwysig, a mi wnawn ni sôn am hynny yng nghymal cyntaf y daith, a da ni rwan yn troedio rhwng adeiladau. Na i droi'r camera chi gael gweld. Felly o'r amgueddfa, da ni'n mynd heibio i gefna rhai o dau Nefyn. Ac ymhen dim, mi fydd y môr i weld o'n blaena ni. Felly, ar ôl cerdded drwy Nefyn, drwy gefna'r tai, mi ddowch chi at yr arfordir hyfryd, at fai Nefyn, a mwy am hynny yn y man. Ond, prif ddinas penwaig Cymru. Prynwch benwaig Nefyn, ni bu ei bath i dorri newyn, cefna fel ffarmwrs, bolia tafarnwrs. Prynwch benwaig Nefyn, newydd ddod o'r môr. Mae honno'n bennill draddodiadol o'r ardal, ac ar ddechrau'r 4edd ganrif ar 15, mi oedd oddeutu 300 o bobl yn cael eu cyflogi yn y diwydiant penwaig yma yn Nefyn. 300, efallai nid yn pysgota'n uniongyrchol, ond yn trin yr rhwydi, yn edrych ar ôl y cychod. O'r baen man hyn, dychmygwch y gwaith, y bwrlwm, a'r holl ddiwydiant fel dwi wedi sôn amdano fo yn gynharach. Ar ben hynny wedyn, mi fydda ni ddiwydiant halltu. Mi oedd angen halltu'r pysgod, mi oedden nhw'n cael eu mewn i allforio i bob rhan o'r byd. Mi fydda nhw hefyd yn cael eu halltu i gynnal pobl leol dros y gaea. Mi fydda chi'n cael penog coch, sef rhoi'r penwaig yn y simna a llosgi'r hedyn mwyn mygu'r penwaig yn un coch. Felly, y teitl o ran penwaig a penog i Nefyn yn un adnabyddus a'r cyfan yn digwydd o fan hyn, o fai hyfryd Nefyn ac i lawr yr arfordir am borthin Llaen, lle yn union yda ni mynd rwan. Mae'n fora bendigedig, wir yn fendigedig, mae'n fraint. Drychwch ar y golygfeydd. Maen nhw'n wych. Felly dychmygwch y bai yma'n berwi a chychod, yn berwi a phenwaig wrth i bobl bysgota. Tymor pysgota penwaig yn ystod y gaeaf, felly mi oedd hi'n gallu bod yn gêm beryglus. Mi fyddai merchaid a chariadon yr ardal ar dŵr Pen y Bryn yng nghanol Nefyn, yn edrych allan ar y môr fan hyn i sicrhau bod ei gwir a'i cariadon yn dychwelyd adre, ond wrth gwrs doedd hynny ddim yn wir bob amser. Mae yna straeon am golled mewn unrhyw ddiwydiant mor beryglus. A mi oeddwn ni'n sôn am yr halltu, mi oedd yna dŷ halen yn Nefyn, ym Mhorthyn Llaen yn nes i lawr, ac yn Llanbedrog hefyd, strysa. Strysa oeddwn nhw'n cael ei galw, storfeydd halen. A mi oedd yr halen yn dod o Iwerddon am pint y dunnell, ond mi oedd yna dreth o 20 pint y dunnell wedyn i Goron Lloegr. Oedd yn arwain at lawer iawn o smyglo halan a sawl peth arall, ond mwy am smyglo y nes ymlaen. A mae'r golygfeydd o fan hyn yn werth i hanadlu. Hyfryd. Felly'r diwydiant penwaig yn un diwydiant wrth i ni edrych yn ôl ar fai Nefyn yn fan hyn. Yr diwydiant arall oedd y diwydiant adeiladu llonga
Allwch chi ddychmygu llonga'n cael ei adeiladu fel hyn? Wel, mi oedd o'n digwydd ar raddfa rhwng 1760 ac 1889, 123 o longa'n cael ei adeiladu yma yn Nefyn a 57 ohonyn nhw ym Mhorthyn Llaen. Sloops a schooners oedd yr rhan fwyaf, a mi oedd nhw'n cael eu hystyriaeth yn rhai hynod o gry. Bron i hanner nhw yn hwylio am 30 mlynedd ac 19 wedyn ar y moroedd mawr am dros hanner canrif. Coed derw o ystad Madryn ger llaw yn cael ei fewnforio i fan hyn, neu'n cael ei lusgo i fan hyn, neu oedd o'n cael ei fewnforio o Ddyffryn Conwy, y coed o Ddyffryn Conwy, y Baltic a Chanada yn cael ei mewnforio i adeiladu'r cychod yn fan hyn yn Nefyn. Llawer ohonyn nhw yn cario llechi am flynyddoedd. Dychmygwch wedyn, os newch chi, y diwydiannau o gwmpas adeiladu'r cychod, gwneithurwyr rhaffa, hwylia, hoelio a rigwyr. Mi oedd fama yn fôr o sŵn drwy'r adeg bron. Diwrnod pwysig arall felly ar ôl adeiladu llong oedd i'r rhoi hi ar y môr mawr. Mi fydda Ben Rallt yn fan hyn lle dwi'n sefyll rwan yn llawn pobl, yn llawn cyffron, gweld llong yn cael ei rhoi ar y môr am y tro cyntaf. Mi fydda pobl yn dod yma i weld y llong yn cael ei bendithio cyn i bod hi'n cael ei rhoi ar y dŵr. Neu mi fydda nhw'n dod yma o bosib i weld y pen ddelw ar diblaen y llong. Fyddai fel arfer yn ddynas ifanc ddymunol neu o bosib yn forwyn. Felly, ia, sawl rheswm pam oedd pobl yn tyru yma i ddod i weld llong yn mynd ar y môr am y tro cyntaf. Mi fyddai'r capteiniaid yn gallu bod oddi cartre am 2-2 blynedd unwaith oedden nhw wedi gadael fan hyn. 2 neu 2 blynedd. Mi oedd ei gwragedd a'i teuluoedd nhw efo nhw yn aml iawn. A dyma chi hen gân o'r ardal oedd yn cael ei chanu ar hyd y clogwyni yma gan forwyr Nefyn. Codi'n fore fori i glywed y gloch yn canu, i hwylio'r llong i frig y don, a'i henw Capten Parry. Pennill yma yng nghasgliad ywerin.cymru ar y we wedi chyfnodi gan ddynes o'r ardal, Sarah Trenholm, a hynny ddegawda nôl. Ond cofiwch, bywyd caled yn amlwg peryglus a moda gwael ar long, sawl stori drist am forwyr a chapteiniaid Nefyn. Felly ia, y penwaig, adeiladu llonga, mordwyo a chapteiniaeth i gyd o'r fan hyn. Y sŵn, y creu a'r rhialtwch. Da ni nôl at y diwydiant eto. Anodd dychmygu hynny yn Hawelwch heddiw.